Asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uyapo ang mga baretang unya na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, primerong pago kan aumento sa sweldo kan mga minimum wage earners sa pribadong sektor sa Kabikolan, efektibo ngunyan na aldaw. Resypiente kan AKAP, solamente mga low-income individual o minimum wage earners na, sabi kan DSWD. 79% kan mga tauhan kan PNP Highway Patrol Group i-deploy para reparuhon ang mga motorista asin biyahero ngunya na Semana Santa. Sa lado nasyonal, Pag-asa opisyal nang ipigdeklarar ang pagtapos kan La Nina. Kandidatong pig-agdaan mga single mother na makadurog pigpapaliwanag kan Commission on Election. DSWD kanastigo ang mga kandidato na pigagamit ang vulnerable sector sa sendang pagkakampanya. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump daing plano na isibog ang ipinautob na reciprocal tariff. Sa lado ng Karawat, LeBron James asin Stephen Curry sigara na nagpailing ng tibay sa laban kan Lakers asin Warriors. Ngunyan sa detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Marresibina kan mga minimum wage earners sa pribadong sektor sa Kabikolan ang primerong pago kan sa endang salary increase poon ngunyan aldaw. Ini matapos aprobaran kan Regional Wages Board ang salary increase sa riyon. Sigun sa Department of Labor and Employment, ipig-implementar ang salary increase sa paagi kan duwang pago. 20 pesos na adjustment ngunya na aldaw kung kaya ang minimum wage nasa 415 pesos na. Isusunod ang saropang 20 pesos na aumento sa Disyembre 1 ngunya na taon kung kaya masakat sa 435 pesos ang minimum wage bago matapos ang presenting taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Piglinaw kan DSWD Regional Office na solamenteng mga low-income earners o individual na minimum wage earners ang kwalifikado na magresibi kan ayuda sa kapos ang kita program o AKAP. Sinabi ni DSWD Bicol Crisis Intervention Head Donna Ocial na ang subsidy ipigdistribuir sa mga beneficiaryo sa paagi kan kwalifikadong local government units susug sa Joint Memorandum Circular Number 2025-01 kan DSWD, Department of Labor and Employment as yung National Economic and Development Authority. Sinabi ni Ocial na sa Albay kasabay sa mga may akap ang LGU iyo ang Legazpi City, Santo Domingo asin Kamalig. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's
Sliver Lover, boys! Miyaras tanto ipinarumdom ni DSWD Bicol Crisis Intervention Head Donna Ocial sa sendang mga katuwang sa pag-implementar kaniba-ibang programa na nagtataonin ayuda sa mga Bicolano na magsunod sa pulisiya na ipigpapautob kan Commission on Election. Sinabi kani na nakakuha nin Certificate of Exemption hali sa COMELEC ang nagkapara sa sendang mga programa alagad may pulisiya na dapat sunodon para masiguro na daiman ini magagamit kan si isa man na kandidato ngunyan na maabot na eleksyon. So pag may mga ganyang case po, ang ginagawa namin, we stop the operation, we stop the day out, remove on the side, vacate the site, at pag umalis yung kandidato po, saka kami babalik para ma-regay ulit ng assistance. Iba pang detalles kan Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pigalat na sanaka National Bureau of Investigation Bicol ang gigibon na preliminary investigation kan Prosecutor's Office kan Legazpi City mananagon sa sendang rekomendasyon na sangatan nin patong-patong na kaso si dating Albay Provincial Engineer asin ngunyan City Engineer Nong Ibo dalan sa alegado mga piking resibo sa operasyon in quarry sa probinsya. Inan pahayag ni NBI Bicol Regional Director Attorney Claro de Castro kung sain sa iyang ipinalawanag na hali sa sendang Central Office ang nagbaba ng direktiba para magkondukta ng investigasyon mananagon sa alegadong picking resibo sa quarry. Sinabi ni de Castro na Marso 28 kan formal nindang maisumitir sa Prosecutor's Office ang rekomendasyon na sangatan ng kaso si Ibo dalan sa pagsuway sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Usurpation of Authority, as in falsification of public documents. Piglinaw man ni De Castro na naikiriba ang pangaran ni dating Gobernador Noel Rosal sa sendang pig-imbestigaran as in pigrekomendar na sa angatanin kaso. Miaras tanto 79% kan mga miyembros kan Philippine National Police Highway Patrol Group Bicol ang i-deploy para magreparo sa mga motorista asin biyahero ngunyan na Semana Santa. Sigun kay PNP HPG Operations Section Chief Lieutenant Gabriel Joseph Apuli, katayuan kan lakdang nini na masiguro ang kaligtasan kan mga motorista asin turista sa pararaning Semana Santa, Flores de Mayo, midterm election asin ngunya na summer season. Katakod kini inabisuan ang publiko na magsunod sa ipigpapautob na regulasyon asin siguruhon na nasa maray na kondisyon ang vehikulo bago magbiyahe para makalikay sa anuman na mga aksidente. Ibinida ni Acting Governor Glenda Ong Bongao ang pagiging resilient kan mga albayano sa selebrasyon kan Albay Day kan nakaaging aldaw. Sigun sa iya, sa rin sa mga characteristics kan mga albayano na sa anuman na kalamidad na minaagi sa probinsya makaskas na nakakatindog ang lambang pamilya asin individual. Ipig orgulyo man ni Bongao ang gayon kan Bulkan Mayon na may kukonsiderar bilang saro sa mga cultural landmark sa probinsya. Sa tanawanin doon na ano man agyat ang mag-agi dapat isabuhay kan mga albayano ang pighalian o ang napigapod na cultural roots. Irido ang 20 katawo matapos maaksidente ang piglunadan na vehikulo sa sitio Kalubasan, Barangay Maligaya, Karamuan, Camarines Sur. Nawaran ng kontrol sa lunadan ang driver kini na pagsadiri kan gobyerno provincial kan Camarines Sur.
lunad kay ni ang mga medical personnel asin supply pasasiring sa Garcia Torena para sa gagibuo na medical mission. Tulos pa na nakapagresponde ang mga tauhan kan Karamuan Municipal Disaster Reduction and Management Office na iyo ang nagdara sa mga biktima sa pinakaraning hospital. Sa ngunyan, nagpaparay na ang mga biktima man nagpadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nangyaring insidente. Negatibo sa red tide toxin o paralytic shellfish poisoning ang mga shellfish sa Baybayon, asin Kanagatan kan Sorsogon Bay, Wag Lagoon sa Matnog Sorsogon, maging sa Milagros asin Mandaon Masbate. Inaan pahayag kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources basado man sa pinaluwas na Shellfish Bulletin No. 9 kan sa Indang Central Office. Sigun sa BFAR Bicol, pigtutugutan ninda ang pagpabakal asin pagbakal nin mga shellfish hali sa mga nasabing lugar. Ipinalawanag kanina ligtasin ning konsumuhon kan publiko alagad dapat man nasiguruhon na malinig ini asin matanos ang pagkakaluto. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay kamalig, Daragal, Gaspi, Manito, para Purapo, Magkasararo, Kitangabos, Marina. Para sa tunay na pagsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, Kamalig, Daragal, Gaspi, Manito, para Purapo, Magkasararo, Kitangabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Atty. Ayat, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Pedro Mapura buscan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo,
Kong Didi Cabredo, Congressman Cabredo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Maray na aldaw po sa Indugabo, siguro ibahuntahan na sa na po, agdyan po sa tuya, tabangan taan sa tuya mga sadiri. Ining maabot na eleksyon, iboto tayo itong mga taong na dapat ang iboto. Ang mga party list, ang party list na dapat ang iboto ay ang 88 Agri Party List. Na mga katabang po sa tuya nga busihan. Ang pigahagan ko po sa Indo, iboto nindo ang Agri Party List number 88 po sa maabot na eleksyon. Number 88 sa balota. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maranilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maranilla. Board member ko. Das Maronilla. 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 Number 5. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, leader na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaleta, malalao man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo. Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan sa syudad. Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa lado nasyonal. Opisyal nang pigdeklarar kan pag-asa ang pagtatapos kan La Nina kasuudma. Sigun kay Analisa Solis, Climate Monitoring Chief kan pag-asa sa press briefing na mamamatean ang ENSO o neutral condition ngonya na Abril sagkod sa mga masunod na bulan lalo na sa Setyembre sagkod Nobyembre. Gustong sabihin kay ni inactive na ang ENSO alert as in warning system kung sain daing El Nino as in daing La Nina. Base sa pinakauring El Nino La Nina Probabilistic Forecast na pinalawaskan Climate Prediction Center, may posibilidad pa manggararay nin La Nina na mamamatian paglaog kan Oktubre sa kud Disyembre. Alagad, sigun kay Solis, hariyo pa ini, asin bako pang sigurado dahil kung kaya kinakaipuan ang padagos na pagmonitor sa bulanan na updates may kinaraman sa kamugtakan kan panahon. Nagpalawas ni Shoko's Order ang Commission on Election kontra kay Attorney Christian Sia
na kandidato sa pagkakongresista sa Pasig City may kinaraman sa dusta na karaw sa mga single mother. Magagarumduman na nag-viral ang sinabi ni siya sa sarong campaign event na pwedeng makipagdurog sa iya ang mga solo parent na babae. Sigun sa iya, inian ang bagko sa mga solo parent kan Pasig City. Minsan, sa sarong taon, ang mga solo parent na babae na pigregla pa asin na mamundo. Minsan sa sarong taon, pwedeng makipagdurog sa iya. Dalang kini, tinawan siya ni Tulong Aldaw kan Comelec na magpaliwanag kung natataday siya dapat sa angatan ni reklamo para sa election offense o petition para sa disqualifikasyon. Mientras tanto dahil nagustuhan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pagkaraw kan mga kandidato sa mga vulnerable sector. Sigun kay Gatchalian, dapat na itaas ang level kan diskurso sa kampanya asin likayan na maggamit din mga karaw na nakakabasto sa mga nasa vulnerable sector. Kasunod din kan viral video kung saan nagpahayag ng malisyosong komento ang sarong kandidato sa lado lokal sa mga solo parent. Tinawan ni doon kang opisyal na bako makaulok ang siya rin nagpahayag dahil garo ining masadit sa sektor kan mga kababaihan. Sigun kay Gatchalian, ang mga solo parent, mga bayani, sa totoong buhay na nagkakaiwan ng esperso para mailuwag may mailuwag na pagkakan sa senang pamilya apisal kan kabus na agyat. Pagaramdom kini sa mga kandidato na naipag-ismulon ang mga butante asin mantineron ang sendang interes sa paagi kan pagpapahayag kung ano ang maitatabang sa senda imbis na gibuon sendang punchline nin mga karaw. Mientras tanto, nagpagarumdom ang COMELEC sa mga kandidato na magkampanya nin may respeto. Ini ang pahayag ni COMELEC Chair Erwin Garcia matapos ipaapod ang sarong local candidate na nag-viral ang naging karaw sa sarong campaign rally. Sa press conference kasudma, sinabi ni Garcia na daisinda matugot na may mangyaring barastusan sa kampanya maging national o lokal na kandidato man. Sinabi niyang may limitasyon man ang karaw lalo na kung nakakakulog ini sa sarong grupo o sektor. Dagdag pa ni Garcia na di man dapat basulon ang COMELEC sa pagtuyaw sa mga siring ng mga saltong gibo. Pinagpapaliwanag ang kandidato sa pagkakongresista kan Pasig City na si Attorney Ian Sia dalang sa pagkaraw kini may kinaraman sa mga babaeng single parent na pwedeng makipagdurog sa iya. Bareta halos sa ibang nasyon, nanindugan ang White House na mababago ang isip ni US President Donald Trump na ipautob kining reciprocal tariff. Ini maskina ipigbabatikos kan kadakol na world leaders ang pagbagsak kan stock market kan Estados Unidos. Sigun kay Secretary of Commerce Howard Lutnick na nanindugan ang US President na nasabing pagpataw ng mga tarifa para masana sa kakarahay kan ekonomiya kan Amerika. Pigadala naman kanibang nasyon kung ano ang pwede nindang gibuhon para bawian o balusun man ang ginibong pagpataw na ini kan Estados Unidos yung halangkaw na reciprocal tariff. Sa lado ng karawat, sigararay na guminibo nin garong pelikulang laban ang magkarabal na NBA superstars na sinda LeBron James asin Stephen Curry sa banggaan kan Los Angeles Lakers asin Golden State Warriors kasudma. Sa laban kan duwang team, buminawi ang Warriors asin ipinoste ang point win kontra sa Lakers. Sa gararay, napinanganutan kan duwang superstar ang sa indang team kung saan nagkamada si LeBron nin 33 puntos asin siyam na assist, mantang 37 puntos asin anum na assist naman kay Curry. Kung ibabase sa presenting ranking kan Western Conference, ika-4 na pwesto ang Lakers mantang pigsunod nini kan Warriors. Kung mamantinir ang nasabing pwesto, posibleng maglaban ang magkarabal na team sa first elimination sa 2025 playoff.
Iyan mga tugang ang detalyes kan mga barata ang unyan na Sabado. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardela, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napoli sa Lado Technical. Ako po ang nagatudkan, Barata. Edwin Peralta nagsasabing salamat kayo sa nung pagantabay. Happy weekend po sa Endo Cabos. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainit. Mga kadistrito.